আর ওইটা এখান থেকে সরাও না, আলাদা করো, উনি চেহারা বাইরে করো। সব দুই চেহারা ইয়ে করো, এক্সপোজ করো। এটা তো চিন্তা রাখা যাবে। सर, लेकिन सर, मैंने पिछले 6-7 दिन से मैं घूम रहा हूँ। आप 4 दिन सर, इतना तो कपड़े दो स्टाफ, दो कांस्टेबल भेजा है, पुलिस कांस्टेबल। ठीक है, हमारे एक सोशल वर्कर है, उनसे बात कीजिए। Tini ni Kokborok trending khoboro twi phaikha nong bagwi haino hai kwtal video. Tini video ma belai kwtal wngkha Aguli sohorni miya hor thangnaio Aguli sohoro chini Tiprajwk bwrwi khoroktham khorokbwrwi rok sak phalnai hinwi romwi tonijakha. Social media o tabuk jephru kaisa phaio o video mangpili tabuk viral wngjak. Bongni saka o kok silaijak je borok sak phalnani thangtwi borok lukurok bai romwi tonijakha hinwi. Tei norokbo nugwi mankha na o video ni mangpili o borokno lukurok romwi tonimani. Hwnkhe jephru kasai phaio mangpili aphuru simino viral wngjak o news rok joto news channel rogo.